بسم الله الرحمن الرحيم. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам Абубакар асгьабагъа берген къуллукъну эртен ва ахшам ва ятагъан заманда охурсан деп. Шону ким юрютме сюе буса, уьйренсин шу сыйлы дуаны. اللهم فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، رب كل شيء ومليكه، أشهد أن لا إله إلا أنت، أعوذ بك من شر نفسي وشر الشيطان وشركه. Маънасы: Аллагьым, кёклени, ерлени яратгъан ёкъ ерден, бары да гёрюнмейген ва гёрюнеген затланы билеген ва бары да затны еси ва пачасы. Мен шагьатлыкъ этемен, сенден къайры къуллукъ этилеген гьеч зат ёкъ. Мен сени булан сакъ боламан нафсимни яманлыгъындан ва шайтанны яманлыгъындан ва гьар бир ишиме шайтан ортакъчы болмакъдан. والحمد لله.